Lɛeslama-nwen. Lɛeslama-nwen. Ça va bien. Merḥba yes-wen. Merḥba. Lḥemdulillah. Nitni aqcic-nni i d-nɛiḍ iḍelli ɣef cuisine. Ah, d'accord. Ok, très bien. Acu awen-iniɣ? Alors, akka tettwaliḍ, avec le corona-agi et tout, tettwaliḍ le commerce iṣubb cwiya kan. Walaɣ belli ma yella kemmleɣ-tt akkagi, axxam-agi ad d-alleɣ liq. Safi, aql-i ttḥewwiseɣ lɛibad yesɛan cwiya l'expérience di la restauration. Alors, d acu tzemrem ad ɣ-d-tefkem comme plus, a Dda Ḥmed? Acu ara k-d-iniɣ, hḍer kan akked ukuizinier-agi-inu, netta akk i yessnen lecɣal-agi mliḥ. Bon, a gma, nekkini, yeɛni, mačči d zzux ay d-zuxxeɣ, xeddmeɣ ayen umi neqqar la gastronomie, la cuisine professionnelle. Iban akka hôtellerie i txeddmeḍ. Bien sûr, tɛeqleḍ-iyi-d. D acu tessneḍ akk ad txedmeḍ, par exemple, di la gastronomie? Bon, xeddmeɣ ayen umi neqqar les tagliatelles à la polonaise.